Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan amiya, adinan inlanad ti address na. Namsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Jaime Rodriguez, Carl Loves Aloha Caliva Artiga, Melvin Salikob, Castillo Family, Mamang Daisy, Nanang Florencia, from Lawrence, iti Del Pilar, Tagudin, Ilocos Sur. Naganak kan kakabsat ko, kakaanakak kan kawork ko, from Arnelson, Agaluos. San Nicolas Music Express Live Band, ti Ilocos Norte, especially ni bakat ko Angel Lagrana. Kastamat da Marinel, Roland, Kate, April, CJ, Brian, Jenny, Marco kan Alex, kan happy birthday Kian Lagrana from Jomar Lagrana. Kamado kan Giwo family from Tanya Giwo. Reynaldo Jose, Nanay Conching, Tatay Marcelino kan Kanta family from Josephine Jose. Shout out kada Drama FM, Victorina Luis, Dith Ganigan, Van Muega, Jasmine Rivera kan Nati Agustin. Gutierrez family dita San Quintin, Pascual Lagmay Pastor kan Bautista family dita Minosikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan, kan advance happy birthday Alvin Galamgam ti Mexico Pampanga from Mariel Gutierrez. Manugang ko Domingo May Gonzales, Maria Resurrection Gonzales from Resi Tacmo Aliado ti UAE. Shout out kanila kay ko Edwin Angaangan from Vanji Angaangan. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye, lakay ko ni Joselito Galapon from Ana Delphine ti Singapore. Labugen Bernabe kan Abarido family, kan anak ko ani Irish from Chona Labugin ti Malaysia. Shout out kan ni Romy Tapia di Tagattaran Cagayan from Cherry Calisnao ti Taiwan. Maliaga Alamo Bueno Banyel family iti Kaagaman from Nestor Cuse. Shout out kada Rona Lee Calyores, Rodalyn Galasinaw, Karen Molina, kan Jovina Neve. Parents ko ada Elizabeth kan Rudy Madriaga dita San Manuel Isabela, kan kabsat ko ani Rubilin Madriaga from Jonah Madriaga ti Hong Kong. Shout out pa'y kada Madeline Ballesteros Milo, Josephine Jose, Mary Jane Takang, Melanie Rombawa ken Angelo Acetura Concepcion. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Mia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Sapay kuma ta si kakaradkad kayo akanayon, tapnog tultuloy ti panangipapaayo kada kami itiliwliwa, babaan kadagiti na duma-duma apadas nga ingkay ik-ikan iti biyag. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yumanang, kat na duma-duma nga adal ti maag-ag saumi, kadagiti maipatpatangatang apakasaritan iti biyag, dagiti padak adumdumnag. Naawi sakmat anang ipatulod iti pakasaritaa, barang makaibati iti adal, kat sapay kuma, tamapilimat a maidrama. May saak abalasa nga inamanang, agtrab-trabaho ak ita iti syudad ti Manila, kat ninanang timang tartaripato iti anak ko iti probinsyami. Tunggal kinsenas kalpasan ti sweldo ti panagaw-awid ko iti lugar ni, tapno itod ko ti allowance dananang kan ti anak ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagadumot una yan dagiti ginatgatang mo anak ko. Abang ano awanan tinabati a kwartam. Kaya't kula masigurado nga dabas tuyo sakbay a pumanawak nanang. Manumot lati kanon bingay iti anak mo. Ti importante, adagatas na, kan vitamins na. Uray da kayo mo't ananang. Anya nga iti pamigsayong agaw-awir iti anak ko no saan kayo agpapigsa. Ay di da ka di pagdanagan. Napigsaak pa'y, kabailak pa'y gaw awiran dyan anak mo. Kan nadabat ni Lydia kabsat mo akad kadwak dito'y balay.
nga madamot trabaho ni Lydia nanang. Pasaray dwa kayo laang amabatbati ti anak ko ditoy. Saan anarigat nga uawirin di anak mo, Mia? Nakasingsingpot nga ubing. Pasensya kayo nanang, tada kayo muton tinang ibatya. Sayang ngamin ti trabaho iti Manila. Maawatak anak ko. Agluasak tumanan inton bigat. Mabati kayon tumanan nanang. Di na kang pagdanagan ditoy. Si kakit diti agan na di Manila. Saan kamot at trabaho Agina kamot no kasapulan. Wan nanang, agan nadak akanayon ijay. Anak, agsubli akmanan ijay Manila. Agtrabaho manan ni Mami. Okay, Mami. Sana balit adamot ni Lola kat kaduak ditoy. Di mo ikan iti sakit ti ulo ni Lola Muan. Kansaya atam ti panagadal mo. Wan, Mami. Nagsingpetak tupay. Oray damagan nyo kan ni Lola Amok day ta anak. Sana bali. Inton mayatan ti kasasaad ko ijay. Mabalin kayon ton nga alaan ka ni Lolam ijay Manila. Agpaiso, Mami. Wan anak. Iso nga agsingsingpot ka akanayon. Friend, kumusta ti panagawid mo di probinsya? Okay, matjaja. Nasayaat mo ti kasasaad na nanang kanti anak ko. Kasta mo ti kabsat ko. Ay, nga mas usual. Nagrigat ti agpakada. Ay na, agpaisot ako nam. Nang runay di anak mo. No mabalin, di mo pa ikat kayat apanawan ang? Agpaisot ako nam. Naimbaglaangan taninanang timang tartaripato. Talaga adyak ipyari ti sabali at tao ti anak ko. Talaga patpatgamunay ti anak mo niya. Wan, pudno dayta. Talaga nga inkarigatak laang ti makaumay dito nagtrabaho para iti masakbayan na. Kasta talaga ti ina. Aramitin na ti amin para iti anak na. Ngam, kas ko namon, swerte ka. Tadapay ni nanang mong agaw-awir iti anak mo. Iso nga rod nga ipapaay ko amin na kasapulan da. Narigrigat ti agawir, ngam ti mangtad iti kwarta kan kasapulan da. Iso adakkel apagyamanak dayta iti ina. Pasensya kan, Mia. Naladawa ka ng sukon kan ka. Itay ka kadipay nga agururay? Saan mat? Adapay ngamin inlapas ko di opisina sakbay arimwara. Apag gusto lang ti sasangpot mo. Kasta ka di? Aywan kayam. Kumusta mo ti panagbiaya managawid? Okay lang. Medyo maikawak manan. Tana panawak manan daron-ron. Kastamot ni nanang. Sana bale. Okay lang mo ti anak mo iti din na ni nanang mo. Saan ka di? Aywan na. Nalaingag taripato iti ubing ni nanang. Iso na laang taamangan kunak numabanbanog amang suksukon ka ni Ronron iti pagadalan. Saan mat siguro? Onya, ag-dinner ta ka di pa'y sakbay nga itulog kayo ti apartment mo? Tapno saan ka ni agluto kat makainanakan to na dago sa pama na sumangpat ka? O sige, no day tati kayat mo. Mapantaro din. Malaksid ang napatag kanyak ti trabahok iti syudad ti Manila manang Emmy. Adamat laang sadyay ni Arnel, ti kaayan-ayat ko. Ububing ngam siyak ni Arnel, ngam nagtiriknak kankwana, gapot ang maaklon na ti panagbalin ko abalasang nga ina. Ngam jakpay na iyamamo ni Arnel kadananang ko manang. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, tunggal kadwak ni Arnel. Tatalaga nga iparik na kanyak ti kinapatag ko kankwana. Kastamoten nga amo na akumustaan ti anak ko, ken ti pamilya, tunggal agsarita kami, kalpasan ti panagawid ko iti lugar mi. Ngam adda pam mabalaw kanyak dagiti gagayam kumanang. Tamalaksid ket nga rod nga ububing ngam siyak, awan pa'y permanente at trabaho na. Kumusta kayong matngay ka ni Arnel, Mia? Okay kami, Mat. Apay na sa ludsod mo, friend. Tadi na kansapay mat inyam amo kadagiti parents na. Saan pa'y? Tawan mat panawan na nga agawid iti lugar da.
Busy mo't nga minakanayon. Anya kumamo ti pagbisbis yan na? Awan mo ti permanente at trabaho na. Saan aya? Adan, nakasarek a delivery rider. Iso kanayon mo't tan busy ita. Amom, sa anak akong porme ti boyfriend mo. Pasensya kan friend. Ngam sigurado ka ka din kan kuana? Makikita kamin kat kasla saan mata seryoso iti relasyon yon. Gapo ka di taub-ubing nga amang ngam iti siya. Mariknak matanapod no kanyak, Jaja. Ay, syempre, iparikna na kan kadayta. Takayarigan nan ti nakasandal iti pader. Adaman kanawan trabaho na, saan amarigatan, taada kakanayon amang tultulong kan kuana. Idi dayta, ngam saan itan. Takas iti nakunakon, nakasara kan iti permanente at trabaho na. Well, sa bagay, sikat ti makapaneknek, no napudnumudlakan ka, kan saan nakakukwartaan laeng. Ng friend, di mo kunaan adi ka binalagan, just in case. Wan Jaja, kat agyamanak iti panangyali kakam kanyak, friend. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay na, nasayaan mo't anak ko. Dua kami laang kan ni Ronron ita ditoy. Tanapan na ki-seminar niya adem. Kasta ka din, Nanang. Saan kayo kadimot laang amarigatan ka ni Ronron? Ay na, saan anak ko? Nagsingpod kan nagtulog di anak mo. Kan among kaday anak kagagagat nga agaramid kadagiti assignments na. Di na pa'y kaya ti paisuro kanyak. Kasta ka di? Nalaing ngamin at talaga ni Ronron, Nanang. Kat umalaan na kumangay no saan asika. Nakasarsaririt ka mo't anak ko. Naimbag nga rod, tasyak ti malaan na, Nanang. Saan ngay malay ti awan kwenta na nga amana? Nalagit mo manan. Ay, baybayam ka din. Di importante. Anda anak mo aliw-liwam. Kastamot kanya. Anya nga oras yung ay amapansukunan, Nanang. Agrubrubwata kun tadyak kayat amabayag nga aguray jay apukok. Sige nga rodan, Nanang. Kinumusta kayo laang? Dumagas kayon ton agumatang iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayon nga agluto pay. Sige, tadamagag to no anya ti kayat na akanan. Sige nga rodan, Nanang. Aganad kayo iti papanyo iti pagadalan daron-ron. Ibagayon to laangan ngay mawagak. Sige, Nanang. Bye. Arnel, anya ti mapaspasamakan ka? Itay pa'y adi ka matagtagari. Di mo pa'y kinuti day takanam. Pasensyakan, Mia. Mariribukan nak ngamin. Apay, ada ka di problema? Imawag itay ni Nanang. Agsakit ka nun ni tatang ko kat masapol ang maipa-check up. Kat anya pa'y lang aruder aramidan dangay. Ipa-check up dan Ang mga noon niya mo ti sakit ni tatang mo. Day tangarot ti parikot. Tawan kwartada. Mangibagbagada kanyak ngam jak pa'y ba't nagsweldo. Karugrugik lang amin iti baro at trabaho. Kasta ka di? Mano aya ti kasapulan da. Ang mga no da maitulong ko. Ha? Ay, saanan? Kababain mat kan kami, ya. Saan mga obligasyon ti pamilya? Arnel, agayan ayat ta. Ti parikot mo, parikot ko matan. Saan ka agbabain? Ngam, Mia. Kasusweldo plaang. Ibagam no mano ti kasapulan data itod ko. Oh. Uray jak pa'y lagawid. Ipawit kong tulaangan ti allowance na Nanang. Usaram pa'y ti pagpletek ko mga agawid. Tapno maipadoktor yon ti amam. Agi amanak nga rod no kasta, Mia. Isa na bali. Bayadan ka adagos. Apama na maawat ko ti umuna asweldo iti pagtrabtrabahwak. Di mo pa'y lapanunuton dayta. Kayat mo kadi? Tamapantaado iti lugaryo? Kuyugan kan. Tapno mamamok mo't tundag iti naganak mo. Mia. Oray syaklatan. Kaya't kayam amo kadakwada. Ngam, saan ko mga itikas to ya sitwasyon? Diyak kaya pati si kakat mariribukan gapo kadakwada.
Isa pang asim. Maawatan na ko ma. Oo, sige na, Rod. Mabitlaan, taikan kan iti kwarta, tapno makaawid ka adagosan iti lugaryo, tapno maipa-check up yun ti amam. Apa na sapa kay ta, friend. Sigud mo't agaw-awid ka kat maladladaw ka sumangpat dito office. Sa anak-anak kaawid, impawit ko laangan ti allowance dananang itaabulan. Ha? Apa di ka nagawid? At na panam? Awan, friend. Pinabuludak namin iti kwarta ni Arnel, tamasakit ka no ti amana, kat masapol ama ipa-check up. Ha? Apay, awan kwarta ni Arnel? Saan pa'y namin ang nagsweldo iti pagtrab-trabahuan na ita? Iso nga pabulod ko pa'y laang ti usarat ko mga agawid iti probinsya. Anyamot daytan? Imbes nga iso ti makatulong kan ka taada anak mo, si Kamet ti tumultulong kan kuana. Baliktad? Kasla sa balin sa daytan Saan ka kadi nga agpanunot iti negatibo? Rumbang lang at tulungak, takaayan-ayat ko kat nga rod. Nga maapektaran mo tanti para kuma iti anakis mo. Iti pamilyam. San abale, italaang dayta. Kan may sa, ingka rin na nga itad na matlaadagos, apaman nga agsweldo. Ay na, sapay lakuma. Agpaliiw ka, my friend. Ang mga nor-aramatin na kalaangan da di alalaki, taam muna nga da natalgad apang gadam. Masansan ababalawan naktiba iyan agayam ko, maipapan iti kaayan-ayat ko manang Emmy. Ngamga po ta ay ayatat ni Arnel, kankas iti nakunakon, mariknak nga ay ayatan nakmet, kanayon nga rod nga isakit ko. Diyak ilibak manang, nga ad-ado ti gundaway asyak ti aggasgastos para kada kami. Ngam gapuday ta iti masansan a panagakar na iti trabaho na, takas na kunakon, awan permanente a panggadan ni Arnel. Kan maysa, at dapay dagiti dadakkel na asup-suportaran na iti lugar da. Nupay kasta, imula kon iti panunot ko, asaan akas jay ti agnanayon a sitwasyon mi iti kaayan-ayat ko. Iti na minsan a sinarungkaran nak ni Arnel, kastoy tinapasama. Amo ka day off mo ita. Isa sinarungkaran ka dito dagus mo, Mia. Mas daawak nga rod. Di mo't ada trabaho. Apay ang nagsapa ka nga imay dito eh. Diyak ngamin nakatrabaho ta. Naperdi di motorsiklo. Anya? Kasano ka nga rod ang makatrabaho na awan usaram? Apay, anya ayati perdina. Nagroar nga ro ti sakit na, Mia. Nabayag ngaminan di ang motor ko. Di ipaaramid tan. Ipan mo iti mekaniko. Tapno amutan no anya dagiti kasapulan a pyesa. Tapno matarimaan adagos. Ay na, Mia. Dakkel ti magastos. Kas lagi matang tan iti baro. No ipaaramid ta pay lang dayjay. Sayang lang ti kwarta. Kat anya nga rod ti usaram nga agtrabaho. Pampanunutak nga ro ti mangirwar langan iti baro a motor. Ngam ti gastosak jedaan a motor ko ngagkaradadaal. May mayatan ti baro, ta sigurado. Kan nabaybayag ang mausar. Di gumatang kalaangan iti baro, no kastamat lagayam. Ti problema nga rod, saan nga umdas tornong ko. Agkurang ti kwartak no mangirwarak iti baro ang motorsiklo. Pasensyakan, Mia. Ngayon, si kalang matiambok nga sitgak. Adamat ket di urnong ko. Ngam para ko madayja iti panagiskwela ti anak ko. Mia, grade school pa lang mo di anak mo, saan ka di? Mabayag pa isang tugastusa mi ti dakkel. Sa bagay, Mga mabalin nga ipabulod mo pa ilang kanyak to ornong mo. Tapno makairwara kon iti baro ang motorsiklo. Tapno agtuloy-tuloy lat at trabaho iti nastrakak. sige. Tapno makagatang kan iti baro.
Mapantarod mangkitan. Tapno amok no mano ti irwar ko iji bangko. Ay na, agyaman na kaunay, Mia. Talaga mapangnamnamaan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ay dahan na imbag ta nakaawid ka anak ko. Damdamagan ni Ronron no apay ka no adi ka nakaawid. Pasensya kayo nanang. Ado nga min tinaskan nga aramida kiji opisina, iso ajak nakaawid. Iso nga impawit ko lang di alawan siyo iti kalabas. No siyak, maawatak, tadakat na ron trabahom. Ngamjay anak mo ti kanayon nga agdamag. Malmalday idi saan nakaanauray. Sana bale, ta saan ton ang maulit nanang. Apay nga awan da ka ni ading ko. Napanimpasyar jay adem, tapno mailiw-liwag na tiiliw na kan ka. Napanda ka no ijay mall. Kasta unay nga rod aragsak na, idi imbaga ni Lydia mapandag pasyar ijay mall. Naimbaglaangan, tada ni Lydia mangan andi nga iti anak ko no awanak, nanang. No kasla jay adim mo't ti pan nakainana no awan ka. Isuda ti agkakaida, kan agaramid kadagiti projects ni Ronron. Naimbaglaangan tasaan pa'y anak yas asawa ni ading ko. Dakkel akawa tayo no makiasawan ton, nanang. Saan aday ti prioridad di adem? Kaya't na pa iti agabroad tapno nasaysaya at tukano ti masakbayan na. Naimbagman takas ti kapanunutan na. Ay, day tamo ti pagyamyam anak ka ni Apo Diyos. Tadimakkel kayo anasingpet nga anak ko. Uray awanan day di amayo. Gaputan na saya at kayo matanaganak minanang. Sana bale, tagbayagak dito iti sumagmamanong aldaw. Tapno maipapas ko matiiliw ko ka ni Ronron. Apay nga ta, manipod na gawidak dito probinsya. Saan pa'y ngay mauawag kanyak ni Arnel? Nagado amiskol ko kankwana, ngamdi man laing mawag apulos. Ay, amang ano makumikumot iti trabaho na, sapay kabarbaro na laang ijay. Sa bagay, awan mo't tanti problema na, tanakagatang kami iti baro ang motor, nga aramatan na iti trabaho na. Ururaya kayam amo na kiti pamilya na, sakbay nga ibagak kanina na nga adakayan ayat ko. Nga maging ga ita, awan mo't ti bagbagana no kaano kami amapan iti lugar da. Sapay ko ma, ta sa anak anag kamali iti panakirelasyon ko kankwana. Uray kasano ti panangupay kanyak dagiti gagayam ko. Diyak kayatan ti masakitan pay iti may kadwa agundaway. Oh, kumusta ti bakasyon mo, friend? Amo ka nag-enjoy ka iti husto. Talaga, friend. Tanakadenak ti anak ko iti sumagmamanong aldaw. Di kas taon na aragsak na. Wan, amom, tunggal itulod kan sukunak iti pagadalan. Kanayon na kayam amo kadagiti kaadalan na. Kastamot kadagiti teachers na. Very proud amang yam amo kanyak. Kasano, kit ni Lola namit lang ti kanayon da makitkita di school. Iso a proud amang yam amukan ka di anakis mo. Amom, nakasaritak di advisor na. Kat may sakano ni Ronron kadagiti kalaingan iti klase da. Agpaiso? Wan, kat amom, napukaw amin abannog ko iti kasjay anamwak. Ay na. Ne, timat gayami ka ni Arnel ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong batak ha. Sige. Hello? Apay anak kaawag ka? Anya? Ada ka dita ospital kunam? Ha? Apay, sino ti na ospital? Ha? Ni Arnel? Na disgrasya? Diyos ko, sa dinong ospital ti ayan na. Sige, tama pa na kadagos dita. Uwan, sige, bye. Friend, nadisgrasya ni Arnel? Uwan, friend. Ada ijay-jigayam mi, iso ti mawag. Mapanak itamot laang iti imbaga na nga ospital. Kumusta ni Arnel, Mia? Ada pa'y di ospital.
Nakaro ti pan nakadangran ti saka na. Kastamot ti babae akadwa na disgrasya. Anya? Babae ti kadwana na disgrasya? Asino dayjay? Uen, babae. Kat amom no asino dayjay? Ka-live-in na kanu kung natigayam mi. Anya? Isumat lagayam nga inawagan nakadagos anapan ni di ospital. Tadayjayan ti ur-urayan na agundaway. Tapno maibaga na kanyak ti pudno maipapan ka ni Arnel. No kasta, ada ka live-in na kabayatan ni ada relasyon niyo adwa? Oh my gulay! Kunakon kat, talaga nga awan pa nagtalag ko iti dayjay a lalaki. Jakmat pagarupan ang maaramid na kanyak ti kasjay, Jaja. Pudno ti kinunam, at kinwartaan na klaang dayjay a lalaki. Ay, okat, anya ti planom ita? Imbaga kiti gayam mi adjakon kayat amakita pa iti panagrupro pa dayjay a lalaki. Winaswas kon ti relasyon mi adwa. Kat tinasakit unay anaamwak. Amumot gayam ti ka-live-in na ti maipapan kada kami. Ha? Imanamong itikas di a set up. Tauray iso kat agnumnumar kadagiti maipapaay ko ka ni Arnel. No kasta nga rod, nalawag ang nagtulagan da adwa dayta. Ay na, nagalasmatan ti ugali da. Duwadaan ang loko kan ka, girl. No saan da pa'y disgrasya iti motor a ginatang mi. Diyak pa'y maamuan ti kinapudno. Ay, karmada day jayan. Malabay amon. Makaamon ti Diyos kadakwada. Gapo iti panang loko da kan ka. One friend, kat ti pagyamanak, na impaglaangan, tanasapa pa'y, naamu akong ti kinapudno. Ipamaysaklangan ti panawan ko iti anak ko. Amok, ado tinagkurangak kan ko ana, manipod na kirelasyon ak ni Arnel. Kat pagbabawiak unay dayta, Jaja. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu iti kasjay anaamuak manang Emmy. Nagtalekak ka ni Arnel, ngam inalilaw naklaan. Numasaksakitanak man, saan aga po tagisayangag ti relasyon mi? No di kat tagisayangag dagiti panawan, nga impang pangrunak ti awanan bain amang dilipot, ngam iti anak ko. Tagisayangag matlaang ti kwarta ana itad ko kankwana, apara kuma iti masakbayan ti anak ko. Ngam awanan ti maaramidak manang. Isu nga ita, agdob-doble kayo dak, tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. Naimbaglaangan, tada akanayon ti gayam ko, ken dagiti nasisingad kanyak, amang patpatibker iti pakinakam ko. Imbinglay ko ti padas ko manang, saan atapno ibaskag ko ti biddot ko. No di kat tapno makaipaay iti adal kadagiti padak, tapno maliklikan dati maalilaw, kat di damarik na ti saem, akas iti nariknak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mia. Pagayam ko Mia, pudno nagkasang tinapasamakken ka. Di ka mababalaw no nang namnama ka iti dayjay a lalaki. Nga ison ti agbalin, akatakunaynay mo kuma iti biyag. Panagkunak, husto ti araramidam ita, nga ipampamaysam ti atensyon mo iti masakbayan ti anak mo, taday tamot ngamin ti rombeng. Ngam di ka agdanag, taamok, nga in God's time, dumteng tumatlaang ti lalaki ana itani, aparakan ka. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglaban
pasaab dan panubong liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jazz at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Bebot Kabebe iti Incheon, South Korea from America with love. Happy 66 Mansari kada Care Loves Aloha Kaliva Artiga. Tipi Boys Tita Lugtog Dolores Abra, Isuda James Ambuyat, Aga Leonard Eduarte, Vincent Ariota, Josel Eduarte ken Bosmi ani Ronald Ambuyat from Josel. Alonso Maliaga Tanyesa family iti Alakapan from Homer Alamo. Rumbawa ken Ambatali family, Datatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Concepcion ken Asitura family, Dalin, Macleo, Marzen, Nanay Sosima, City Agriculture ken Bantay Ilog from Angelo Asitura Concepcion, Tidagupan, Pangasinan. Takang ken Valdez family dito Kalinawan Norte, Passion family ti Andarayan from Mary Jane Takang. Shout out pa'y kada Nanay Lita Mosuela, Noel, Nicole, Ricky, Audrey Jane, lakay ko ani Roel Siriban, ken baby Jared Siriban from Bernadette Musuela. Alejo family ti Santa Catalina Ilocos Sur, lakay ko ani JP Alejo. Taberna Mundo ken Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out kada March Jenna Pigaw, Maribel Pagaduan, Rodalyn Galasinaw ken Corazon Balaan. Happy birthday Sis Josephine Jose from Veronica Dulay. Mamang Merly Paras ken Papang Boy Paras ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Amin at taga-probinsya ti Abra from user XS9. Happy 19th birthday Andrea Giwo from Ann Camado ti Singapore. Shout out kada Nuvelin Sayod, Mira de la Cruz, Lan Melanie ken Rafi de Gracia. Happy birthday kada Eliza Faith Estalila ken Dave Clinton Sibayan from Lailani Ruth Estalila ti Singapore. Makablaawan ti parents ko ada Rudy ken Elizabeth Madriaga dita San Manuel Isabela from Jonah Madriaga. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jazz. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag ken nagasat nga aldaw, adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmat kadagiti ribu-ribu amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ti amok kat agnanayo naklaangan nga agdendengeg, ngam naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaitad inspirasyon kadagiti padak nga agdengdengeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jazz, taga Nueva Vizcaya ak, ngam iti agdama kat addaak dito'y Qatar. Innam kami nga agkakabsat manang, kat makunak, ananumulaang ti pamilyami. Agtagtagibalay laang ti inak, ngam adda dagiti gundaway amapanmat makiraep. Ni tatang ko kat agbabay ansel iti baka kenwang, iso ano ar-arigan, adu ti kwartana, ngam daksang gasat, tanaimot kada kami a pamilyana. Ipangpangruna na ti barkada na. Bartek ken babaero pay ti amak manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng iti high school.
Manual daw manan asan ang nagawawid ni tatang. Manipod nagbiyahe ang napan nagbayan sel iti baka. Katirigat na. Awan na pulos imbati na kwarta para iti kasapulan tayo dito balay. Di ka kadipay na irwam iti kasta nga aramid ti amam anak ko. Kanayon mo't akasta saan ka di? Apay nga minadi YouTube ngaron iti kasta nga aramid na. Iso saan ngagbalbaliw. Amom mo't ugali ti amam. Diyak kayat nga agriri kami manan. Pangalaan tayo nga rod iti gatang tayo iti makan, nanang. Di ka agdanag anak ko. Mapanak makiraup ita. Titangdan kuntun ti gatang tayo iti kanan tayo. Bareng sumangpet tumatlaang ti amayo. Oray sumangpet. Di yun namnamaan. Tawan tumatlaang ti isangpet na para kada tayo. Saan abale, taamo yung matitumulong nga agkakabsat. Iso maisaksakan tayo lata ti inaldaw akasapulan tayo. Oray awan ti amayo. Bilibak kan kananang. Takabaalam nga anusan ti kasday nga ugali ni tatang. Naimot lang aro dun. Bartek ka na usampay iti babae. Amok nga agbaliw tumatlaang ti amam anak ko. Di tay kumamaawanan iti namnama. Sapay la kumangarod nanang. Lakayan ni tatang. Mapanunot na kumanga agpayson ti agbaliw. Nasaya ata si mangput kan lakay. Amo mo ta nagbiyahe aksanay ha. Anya ngay day taawit mo. Karnet baka day ta. Elutom man kit day. Nasaya at mo, tani. Manipod pimanaw ka. Kumkumpormi ti sidsidaan dagiti anak ta. Na, Di kabot ngamin nang ibati iti paggatang mi iti kanan mi. tanyang itar aramidam. San ayamapan kamot makiraraap. Di at nga rutangdan mo. Kan makitrab-trabaho mo ti daddo mga anak mo ha. Kas ka ni Jas. Ngam obligasyon mo nga ama nga ipaay ti kasapulan dagiti anak ta. Mabalin ka day. Diyak kaya't amang ngagan dagitang ibagbagam. Nabanuga. Alaki din. Ilutom day takarnit baka ngayon sangput ka. Ta umay dagiti kumparig inton madamdama. Agjajaming kami. Kunak man no inyawid mo daytoy para ka dagiti anak ta. Nagkunakan ka. Alakit din. Ilutom daytan tamaturugak pa eh. Apag isunto no sumangpet dagiti kumpare. Nanang, saan ay akasangsangpot ni tatang? Apay ang nagawis man ti kainuman na diti balay? Diyak man amo dita amam. Napatpatag at talaga kenkwa na ti barkada na ngamda tayo a pamilya na. Nalabos at talagang ni tatang. Anak, alaam di may sa kaldero ti si Daan. Ipan mo iji silid, tapno saan ang makita ni tatang mo. Si Daan yun to kadagiti kakabsat mo inton madamdama. Sigurado ang nabartak ton ti amayo, aging ga inton madamdama. Awan pa'y matagiti kakabsat ko, nanang. Napandamot na kitangdan anak ko. Basta ipan mo iti silidyo, ang mga numakita pa iti amam, kat ipaibos na kadagiti barkadan Sige nga rod, nanang. Ngamda kayo ngay. Makamuak ton iti bagik. Pagserbiak pa ida, tapno saan man nga agungat ti amam. Si mangput mo't gaya man ni tatang. Wen manong, ngam kasi ti sigod nga aramid na. Agbarpartak damanan ka dagiti barkada na. Ngarod Manong aldawasan na nagaw-awid. Ita ta si mangput, maala na pa ilang tagbartak. Di na tayo pa'y kumusta na pamilya na. Nung kasanuta yun, sipod pimanaw. Ay, talaga saan siguro nagbaliw pa ni tatang? Kaslaawan mo't laang tadi na tayo pa'y kalanglang amangan. Nakasingsing pa tumot namin ni nanang. Saan nagtagtagari? Trabaho la, trabaho. Naimbaglangan na, kadapay pakitrab-trabahuan tayo. Naimbag atad na nasasayata karo ba tayo, manong? Amuda nga minti aramid ni tatang. Isama siyanda kada tayo. Ala, adin ko. Agiin nanos tayo. Nalas man te ugali tama tayo. At damat inatayo ang nakasingsingpet kan mangiwan-wan-wan kada tayo. Kas itinakunakon iti damo apasat ti surat ko manang Emmy. Nabisyo ti amak. Tunggal agbiyahe, sumagmamano nga aldaw nga awan apulos madamag mikankwana. Kat apaman asumangpet, awisan na dagiti barkada na kat agpapasda nga aginom. Pasaray ibusen da pay ti amin amakan nga isang pet ti amak. Nairuam kami pay kat din iti kasjay ang mapaspasamak manang. Nang runa taninanang, saanan nga agsasao.
tapno maliklikan na nga agapada iti amak. Da kami nga agkakabsat ti maasasyan ka ni nanang, ngam awan ti maaramidan mi. Iti na minsan a panagbiyahe manen ti amak, sumagmamano nga aldaw asaan a nagawid, kat kastaunay a panakaklaat mi, idi simmangpet. Ading, asin na di babaya kasarsarita ni tatang iti balkon. Kadwa na mo ta simmangpet manong. Anya? Nang isangpot ni tatang iti babae iti balay? Agkat... kita mo ading. Ni pa inanang tibang serserbi kadakwada? Wan nga rod manong. Talaga jakon maanusan da iti makitkitak. Paiman. Manong, saan? Di mo ituloy no anyaman ti mapampanunot mo. Binilin nak ni nanang abaybay-an tayo lakano ni tatang. Saan ka no abale? Tapumanaw tumot lakano day ta babae. Nung nagalas ti tsuraan da di ta balkon. Kasla isuda matan kan ni tatang ti agasawa. Kat ni nanang ti babaunan. Awan maaramid ta manong. Ta itulok mat ngamin ni nanang. Ang mga nudyak makapagtagpalitikas tayo makikita kading ko. Iso ating nasayaat. Umianak pa lang ijay enda kakaberto. Maturugak pa lang ijay. Aging gaajak malpas ti papa aramid na. Tama nga niya pa ti maaramid ko. Nukasta ka na yun ti makikita kadyarda tatang kan ti babaya kakuyog na asimmangpet. Manong, adda ka din adlaw mo ka ni nanang? Manipod pimanaw di babae akadwa ni tatang asimmangpet dito'y balay? Adda ading. Kasla nagbalin mo na mulanglang ni nanang. Napasarsaritak, sana sumungsungbat. Basta trabaho lat trabaho. Kaasimot ni nanang. Sulsuluan namat ngamin ti sakit tinakam na kan ni tatang. Ayat na laang asaan da nga agapa. Nagsigpat tumot niya minunay ni nanang. Ay, manong. Sumra kak ababaunan iji kabangibang nga ili. Tapno mairing pas ko ti high school. Kayat ko at talaga ti makaturpos, manong. Ading, Napintas ngamin ti Jaya kanyak di pagpaayak iji kabangibang nga ili. Ituloy ko lata ti panagadal ko, kabayatan ti panagpaay ko kadakwada kas babaunan. sigurado ka ading? Kabailam ka di? Wan manong, isaada kayo pa'y lakadagiti kakabsat ko ti makaamukan ni nanang. Nang runak at kasta ti jar na ita. Alaaadin ko. Di mo pagdanagan ni nanang. Da kami ti makamukan kwa na. Saan nyo baybayan manong ha? Sana bale, tabasta mawaya anak iti pagpaayak, agawidak ditoy. Ading, kumusta ka iti anti pagtrab-trabahuam kas babaunan? Nasaya at matmanong, nasingpot na kanyak. Ngam, amo manong, maladingitan naklaang, tatunggal adda meeting iti pagadalan, awan pa'y naganak ko amakapan. Kas dimot ngamin ti kasasaad ni nanang, ni tatang met, awan pakibiyangan na iti mapaspasamak kadagiti anak na. Ading, aday padamag ko, may papan ka ni tatang. Anya day di manong? Nagtalaw sa ni tatang. Ha? Saan mat ngaminin ang nagaw-awid manipod pimanaw? Talagan sa pinanawan na tayon. Kasta ka di? Di nasayaat. Total, awan mo't lati pakairanudan kan kwa na. Isopay tigapunan no apay asabali itan ti jar ni nanang. Kanayon ang nakamot talang. Pudno tayong bagamading ko. Ngam kasla naparutan tayo iti sit iti barokong iti ipapanaw ni tatang. Iso na lang ta, sapay la ko mataglimpyo mo ni nanang. Ikararag tayo iti Diyos day tamanong. Basta siyak, ituloy ko ti agtrabaho, bayat nga agad adalak. Sa nabalit adanda ni akmatan agturpos iti high school manong. Kat talaga nga agurnungak, tapno maituloy ko ti agadal iti kolehyo. Kablawan giti pa nagturpos mo ti high school ading ko.
Ngam pasensya ka na, tawan tinakadaray kada kami. Okay laang manong, maawatak. Wan gayam, ada award ko. Kat timay sa maestrak ti kadwak nga imuli ti stage. Kasta ka di ading? Wan manong. Ay, kumusta nga gayaman ni nanang? Medyo sumaysayat mo tading. Iso na laang, tamadlaw amalmal day pa laang. Gapoy ti papanaw ni tatang. Ngam, kasdilat ta trabaho lata trabaho. Ay, wan gayam Jazz. Anya nga iti planom ita, ta nakaturpos ka ni ti high school. Ada nang i-rekomenda kanya nga agtrabaho ka sales lady ijay ili, manong. Nagpakada akon iti amo, kat pinalubusan dakmet. Mangrugi akon iti kabiitan na panawan. Inuray ko lang amalpas ti graduation ko. Agurnungak, tapno maituloy ko ti agadal. Nasayat day tapanggap mo, Jazz. Ket sapay la kung matagbaligi kay ti kasta planom. Amo ka na saririt ka. Ikararag ko ang maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag ading ko. Agyamanak manong, kat ikari, karaman kayo iti baligi. Ading? Ngam ita, kayat ko nga ipapas ti iliw ko kada kayo. Nang runa kang ni nanang. Apaman ang nagturpusak iti high school, simre kak a sales lady manang Emmy. Kayat ko ngamin at talaga ti makaurnong, tapno maituloy ko ti panagadal ko. Ngam kalpasan laeng iti sumagmamano abulan apa nagtrabaho ka sales lady, simre kak manan ababaonan iti maysa a pamilya. Nagasa takmat manang tanasing petda, ket pinalubusan dak nga agadal, kabayatan nga agtrab-trabaho kadakwada. Nakastra ka kas scholar iti may sa pagadalan iti kolehyo iti lugar mi. Allowance laeng ti kasapulak manang, talibre amin ang masapsapul ko iti pagadalan. No at the research work mi, mapanak pa iti library, tapno lepasek, sakbay nga agawi dak iti balay ti amok. Taapaman ang kasangpetak, trabaho moten iti balay ti ipamaysa. No aldaw ti exam, masapaak nga agreeing, tapno mairing pasko amin at trabaho sa akto ag-review. Wenno saan, kabayatan nga aglutlutoak, igam ko ti libro, ta isam samirak ti agrepaso. Makaladingit a panunutan manang, ngamjak pulos na padasan ti nagaliwaksay, kabayatan ti kinaagtutubok. Kalpasan ngamin ti klasek, agawid ak adagos iti balay ti amok, tapno maasikasok ti trabaho kas babaonan. Naglabas pa'y ti tawan, agingga iti umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Ngam adda pagteng, ajak pulos namnamaan manang. Manong, pudno ka di ang nagsubli ni tatang ijabalay? Wen ading ko. Kat inawat manon ni nanang? Wen? Inawat na kaslaawan tinapasamak. Talagang amin ang napatiglatan ni tatang para ka ni nanang. Itilaksit ti pa nang abandona na kada tayo, idubing tayo pa'y. No sakla may sa, jak mapakawan iti inaramid na kada tayo. No saan tayo ang nagtitinulong agkakabsat? No saan tayo ang nagsalukag? Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Maawatan ka, ading. Ngam amom, napaliw ko. Iti panagawi din ni tatang ijabalay. Nakitak ti pa nagbalbaliw na. Saan na kasi ti sigod? As-asikaswan na ni nanang. Ket pasaray agsapul pa yun iti pakitrabahuan na. Naimbag man, ta nakapagpanunot mo't laangan. Ado tinagkurangan na iti pamilya tayo, nang runa ka ni nanang. No ar-arigan, kurang pa'y dagitang ar-aramidan na ita. Ading. Naawan tayo anang tartaripato ka ni nanang, nang runa kada kayo anabati iti puder na. Amano anyan tinapasamak kan kwa na. Isungarod nga ikagkagumaak ti makalupas iti panagadal ko. Taarapaap ko nga agbaliw ti panagbiag tayo. Daytay makaaon tayo kumamot iti rigat. Amok day tading ko. Ket maragrag sa kanak, taagturpos kanton iti kolehyo. No pampanunutak dagiti rigat may iduubing kami. Gapo iti aramid ni tatang.
Talaga nasakit pa'y laang tinakam ko kan kuana. Naimbaglaangan tananakam kaming agkakabsat. Iso na isakad mi ti panagbiag mi. Katagyaman akmat iti Diyos. Tanagsublimot laangan iti sigod ni nanang. Saanan akas idi akanayon ang maikulkulang. Impagarup ko pa'y numapukaw na tilimbong ti panunot na. Gapo iti rigat mi. Kan gapo iti aramid ni tatang. Ay, talaga nasimpat ni nanang. Agasem, pinakawan na latta ni tatang. Kat inawat na latta iti panagsubli na kada kami. Kalpasan ti mano atawan akaawan na. Sigun ka ni Manong, nagbalbaliw mo't kanon. Sa bagay, kas makita, na ipasimpana pa yan ti balay mi. Ay, pakawanan nak Diyos ko. Tanagimulak iti sakit tinakam iti amak. Katagyaman ak unay kan ka iti panang tarabay mo kada kami. Idi katibok tirigat mi. Kan pagyaman ak unay ti parabor nga impaay mo kanyak. Dandani akon agturpos iti kolehyo. Kat saan ama pasamak amin dagitoy, no awan ka ng tarabay kanyak. Ikarik Diyos ko, lipata kon tigurak iti amak, tapno awanon ti im panag-asakit tinakam iti kaunggak. Kaplaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman ak tatang, kat gapuday ta, iti bukod ko apa nagsalukag. Amok, anak ko. Kat pagbababawiak amin anaaramid ko iti kalabas. Amok ka saan nakaskari na mapakawanak. Gapo kadag iti nagkurangak kada kayo pamilyak. Gam sa anak nga agsardang nga agkid daw iti pamakawan mo, Jas. Kan mangipanagnag iti nalaos apa nagbabawig. Amo ka na sakit tinakam mo kanyak, anak. Kat di ka mapabasol no kasta ti marikriknam. Ngam sapay la kuma, tadumteng to ti panawan ang mapakawan nakmatlaang. Lipatan yung tinapalabas tatang. Tinapatag, nagbabawyan yung dagiti na aramid yung iti kalabas. Katkas makitak, naragsak ni nanang, kastamot ang dagiti kakabsat ko, iti panagsubli manan kada kami. Asino ako maasaan amangiyat nag iti pamakawan ko kada kayo? Napakawan kayon, tatang. Jas, anak. Kat pakawanan dakmat, tanagimulak iti sakit tinakam kada kayo. Kat sapay ko ma, taagtultulo yun ti kinaragsak ti pamilya tayo. Mamati akasaanan amagsat ti kinaragsak ti pamilya tayo, anak ko. Kat agyaman nakta napakawan nakon. Agyaman nakunay. Agyaman nakta napakawan nungutlangan ni tatang ading. Kunak na agnanayonan ang nasakit ni nakam mo kuana. Kinapudno na manong, naragsakan nakmat, idinagsubli ni tatang kada tayo. Riming baw lang amin ti sakit tinakam ko kuana. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw. Napanagnakak ti panagbaliw na. Kat nakitak ti kinaragsak manan ni nanang. Iso ang nagsubli ti sigod a panagraam ko kan ni tatang. Kat napunas amin ang sakit tinakam ko kan kuana. Mamati ka di mo kabailan na sana pakawanan ni tatang ading. Amok ti kinasingpat mo. Itilikod ang dagiti na pasaram, manipod iti ubig tayo. Napatag namin kanyak ti pamilya tayo manong. Uwan gayam. Anyang iti planom ita,
nakaturpos ka ni ti koleyo. Kayat ko ti agabrod, Manong. Kayat ko ti makigasang-gasat iti sabali a pagilyan. Tapno matunoy ko ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Nasaya day ta na panunot mo, ading. Panawon mo ten, tapno panunutom mo ti para iti masakbayam. Kampante akon nga umadayo, Manong. Tamakitak anabukal manan tinarakrak idi a pamilya tayo. Nasimbangan ti panunot ko. Tamok nga adan ni tatang akatulungan nyo. Kan mang tarabay kada kayo. Kat ikarik at tulungan kayo aging ga iti kabaelak. Itapay lang. Agyaman akon kan kaading ko. Katamo katarabayan na ka ti Diyos iti amin nakalikagom mo iti biyag. Agyamanak, Manong. Katkas iti kanayon nga ibagak. Karaman kayo a pamilyak iti agbalin a baligik. Karaman kayo a kanayon, Manong. Apaman a nakaurnungak manang Emmy, ingka gumaak tinagabrod kat sa anak mat anapaay. Nagtrabaho ak iti sumagmamano atawan iti damo a pagilyan anapanak, tapno makatulong ak iti pamilyak. Babaan iti bukod a panagsalukag dagiti kakabsat ko, ken ti basit a tulong a maipapaay ko kadakwada, nakaturpos da iti panagadalda. Itamanang adaak dito'y Qatar, kan adamot ten bukod ko a pamilya. Duan ti anak mi iti nakaasawa kanyak, apag tintinulungan mi nga isakad. Kat dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, tanaragsak ken nasayaat ti binukal ko a pamilya. Iti kangitingitan ti COVID manang, pimusay ti amak. Nalaus ti liday ko idi, ta sa anak-anak kaawid, gapu iti pandemic. Katjak nakita day di tatang iti maudi agundaway. Napalabas la ti agarup do atawan, si marunumot apimusay day dinanang. Iso nga ita, ulila kamin ademang. Nupay kastaman ng Emmy, naragsak kami latta nga agkakabsat. Tasakbay anagawan dagiti dadakkel mi, nabukal matlaeng ti pamilyami, nga iti na minsan kat narakrak, gapu iti saan anasaya at abisyo. No sa dino man itanti ayan dagiti dadakkel ko, kayat ko nga isagot kadakwada daytoy apakasaritaan. Agyaman ak unay kan ka, manang Emmy. Toy pagayam mo, Jazz. Pagayam ko adyas, narigat nga agpayso tinapasaram manipod kinaubing mo. Ngambilibak kan ka, gapu iti kinatibker ti pakinakam mo. Ado a sakripisyo tinaglabasam, sakbay anatunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Ita, nasopapakanan ti amin a sakripisyom, gapu tano ibasar ko iti salaysay mo. Mamati ak anasayaaten ti panagbiagyo iti pamilyam, kastamoten dagiti kakabsat mo. Sapay kumatag tultuloy ti parabor adimteng kada kayo, tapno mapagturpos yun tumat dagiti anak yo. Kanayon mo adawatan ti panarabay ti namarswa, nang runa ket adayo ka iti pamilyam. Ken sapay kuma, tasalwadan na kayo apada-pada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag.